You are from Benue State. Yes. That thing you are holding for your hand, what is it? It's poison. Huh? Poison. Poison. I don't understand. Is it perfume or what is it? Poison. Poison. So what do you want to make use of it? Why do you want to make use of it? I put it inside kettle. Somebody, when you use and do something, the person will die. The person will die. And who is the person that you want? So mama. Who? Mama. Who is your mama? Talk well. I says what mama. Your mama. Eh? Mama. What did she do to you now that makes you want to kill her? She didn't do anything. Eh? Then why do you want to kill her? Was sent by somebody. Somebody. Who is that? One man. Who is the? Do you know the name of the man? No, I don't. Huh? No, sir. But if you see the man, you will recognize him. Yes, I will know him. Do you know his house? We went to the place he was sitting down, but we did not see him. That house across that street. So the person said that. What is your purpose? Why do you want to? The person said I should kill him. You should kill him. Put it in for person, mouth to drink and die. Bernard, you will drink this tea now. Hmm? You have put it already now. So you, no, you will drink this one now. No, this one, you drink the tea. You will drink the tea now. You drink this one. Then after you drink that one. Huh? So you drink it now. Hmm? You hear me? Huh? Yes. Bernard. This person, in one way or the other, he don't maltreat you. No. He's supposed to be in his school. Yes. What happened? What happened where you go before he come carry you? What happened where you did before? So I misbehaving that side, so my daddy carry me back from there. Come back. Yes, I was What kind of misbehave? What kind of misbehave? What were you doing there? There was a day like that. Me and my oga daughter, we sleep together. So they carry me out from that place. You people sleep like you people are lying down. You want to sleep with her? No, two of us sleep together. So they carry me out from that place. I don't understand. What happened? How can you sleep? Or you want to sleep with the girl? Yes. You want to sleep with the girl? Yes. He can catch you. Yes. Come chase you away. My daddy, call my daddy from village. My daddy carry me. No, from Port Harcourt. From Port Harcourt. From Benue, your father from Benue go to Port Harcourt. Carry me and come this. Come chase you from Port Harcourt. Yes, my daddy carry me and come this side. So this woman come fall in love with you. Come carry you. Take me as Come take you as his own son. Yes. So he say he won't go to school. What he gonna tell you about school? She say after junior WAEC, I will go to school. Which month? Which month wey wan carry you? When he say go start? When he say go start school? September. September. I will go to school, yes. Turn the thing very well. For which side? He say for where? He say who come carry you? He say his son go carry me. Who be his son? Me. Come carry you. He sabi me. No. You know they do to me. No. What you people will do now is for you two people to go inside there, go and bring all his belongings out. Turn the tea very well first. If you drink this tea now, if you drink this tea, you go carry your bag go. But I don't want to go, please. But the tea first, go drink am. You don't want to go. You go drink the tea first. Turn am. You don't want to go. Ah boy. Wait, you don't want to go. Turn the tea. Then why do you want to kill this mama now? It's not because of this mama that you are here. Yes, it is. Why do you want to kill the person now? Why do you want? What did she do? She do nothing. Huh? Then why do you want to kill her? Huh? Why do you want to kill her? Huh? You will turn this tea now, then you will drink it. Unless you are going to show us the person's house. We went to the person, but you know that You go and show us the person's house. Huh? You hear me? So you go and show us the person's house. Are you hearing me now? How many times have you seen the person? I seen him twice. Twice. Yeah, that's yesterday. You see him yesterday? Yes, and that Sunday. Sunday and yesterday. So somebody you have seen twice, if you see him, you recognize him. Yes. You must surely recognize him. How is the man looking like? He is a married person. He's married. Yes. Everybody is Like married. if you see the person, Is it dark how the person? He has beard. Is it dark or yellow or It's dark. He have beard, beard. Tall or short? For this side. Yes. This village. Yes, around that side. Is the hair grow? Yes, he has grown hair. The compound though. Then like center, like it's like shanka. Center. Okay.